Жоғалған жаңа гүл. Бұл әйел үйден неге кете береді? Бұл жеңіл жүріске түскен. Басымыз кесіп тастайды ашқы. Басымды кесіп тастайды деген жаңа гүл сөйтсек басына ақ орамал тағып, босағаттаған. Билетін алып, ағам екен зордамыңыз жүрген білешіне өз басын. Беті шары болды бәр, дайындықпен болды бәр ше. Тойды бәр болды. Көп адамдармен сөйлесетін әлеуметтік желілерде. Аружан анаңызды жүргіште байқыңыз келіп тұр ма? Күйеуі Умаров Нұрахын Сауытович, 1986 жылғы азамат, ал қалыңдық Керімбекова Жаңагүл. Алматыға келіп 21-ші қараша күні мұсылманша неке куәлігін алады басқа жігітпен. Қазіргі таңда мен өтірік айтпаймын, Нұрлан деген жігітпен бірге тұрмын. Неке бұзу туралы сотқа талап арыз бердіңіз бе? Алдында арыз беремін деп тақаған кезде ол жылады ғой бәрі. Мен болдым, мен адам боламын. Менің бауырларымның екі кінәсі бар олай тастап кетуіне дегім келеді. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.